Every time nagla-live ko palagi. Oo, dito naman ako nagla-live. Bakit bawal ba? Every morning nandito naman ako. Bakit? Masama ba dito? Anong masama dito? Hi, Cesar. Sam, hi. Hello, level 50. Cesar. Woda. Thank you, Esme. Ganda ka. Hello, level 50. Hi, White Heart. Japet. Every morning kasi, Rich B, ako, nahuhugas ako ng pinggan. I cannot reply here. My account is banned or restricted. Johnny, Jason, hello. Rich B, pakismi mo ko. Wow. Why? Why you say wow? 20 ton. Bro. You have Lex. You have kiss me there. Jason, kiss me there. Are you from Davao? Killing, hello. Guys, papiso-piso naman ako. Dami niyo dito. Wala naman ako papiso-piso. Loren. Hi, Sam. White Heart. Ikit, gid ka karon rakmen ba? Paglagot na dito mo. Hi, Pachi. Oo, Davao ako. Mura na nambag mo, piso. Nga magnanana ko sa kuwa. Ay, di pa ginana ka, ikikid ka. Ikikid ko na bukuan. Isang pag nakaluhatag. Ay na Pero magingon na ka og naghatag ka na kog 1K. Nahugas og plato. Ay makagagi. Every morning kasi ako naghuhugas ng plato. Airfan. Japet. HB, paingin naman ako. Atag og bi, kiss me give. Hi, Dad. Shopping bara ako. Ang pait-pait naman yan. Myoto, Jason, welcome back. Thank you, Myoto. Creator. Shirak. Guys, may gift nyo ko, guys. Marcos, Penex. Susan. Hi, wow. Wow, wow. Lakas mag-heart-heart, ha? Guys, papiso-piso naman ako. You got me.
I got you. Airpal. Give me quick me gift. Blurred, bakit blurred yung camera ko? Blurred yung camera ko. Hindi ba malinaw? Master ko. Kiss me gift. Hindi yung sticker. King Hero. Hello. Your Kayo pala to. Resa? Ba't naman ako papatayuin mo? Wow. Lakas mo Magbagsak ka muna bago ako tatayo. That's key. Bubo. Wala namang tao. Tapos pati ikaw. Hey, baby. Guys, papiso-piso naman ako. Hello, basket. Hello, basket. Kumusta? Kapeng bara ako. Royda. Bakit naging yellow basket niya yung pangalan mo? Sabi si Ara lami kayo Lami kayo na no. Sorry. Ha? Wala lang. Ewan ko sa'yo. Yellow basket sa name ko. Ewan ko sa'yo. Name mo yan eh. Check out. Out of delivery. Si Ode. Uy, gago tinuto. Nag-joke lang naman ako. Yellow basket, pahingi ako gift. Birthday gift. Pang birthday gift lang.